Hello. Hello, hawile vialte tlawmpal te voi kong kan ceih hna lai. Naite nih CBC USA tangka thawhmi vaivuanmi kong ah siseh kan ram dothlennak ah tlawmpal a biapimi kan vun chim hna lai. Ok, tuzaan hi caan cu si lem lo. Kei hi ka vun ih khawh lo caah khan ka vun tuah i USA lei cun zanṭim 12 bak a si i kaa dang ram ummi pawl caah cun YouTube zong kha ka chim lonak sau i. Tuzaan i ka chim dingmi hi duhsah tein ka chim lai. Lungfim deuh nih biatak tein kan ruah hna lai. Zei kong dah si ti ahcun kan Kawlrampi huap in Chinram Chin miphun nih dothlennak kan i sawhkalh ning le kan kalpi ning phaisa lei in siseh, Zeirah tuzaan ah biapi in chim ka duh ti cun naite zong ah khan CBC USA nih meithal cawk ding in tangka an pekmi pa kha a thi ti si. Kha kong zong ah tuhin mipi tampi an lungfak. Hi thil vialte hi zeitindah felfai tein hmailei um lo ding kan tuah khawh lai timi kha kan i suainuai hna lai. Hi tuzaan cu suainuai a si lai. A fak deuh caan zong um lai. I ahohmanh pumpak hnawrsuannak kha ka chim duhmi si lai lo. Tuzaan kaa tinhmi tu cu Chinram i kan dothlennak ah hin mifim hi kan tam tuk, mifim kan chuah tuk tikah hin aa ramkhel kong zong hin pastor zong kan i thlak dih i cucu aho nih khin dah phaisa lei tawlrel ding si, Pastor cu khoika dah um ding si, party pawl cu khoika dah an um ding si, ralkap pawl cu khoika dah an um ding si timi kha ka chim lai. Hi a biapi ngaingai. Zeiruangah ti cun kha pakhatnak ah naite ah CBC USA i meithal cawknak ah an pekmi meithal cawk an fialmi pa tangka an pekmi pa kha a thi ti si. Kha ti tuk khan a vaivuanh tikah Chinram ca dothlennak ah mipi tampi nih an keng zong fak dih, an fate hna zong an kaltak hna i inn rian lo rian kaltak in an ṭuan i an pekmi phaisa he kan pastor te nih fawi tuk in an vaivuanh. Kha thil vialte kha zeitindah a chuah timi kha ka chim lai. Ahopaoh kan ngeih cia hlah seh personal track ka tuah duhmi si lo. Hika pakhatnak ka chim lai. Laimi pastor in ka thawk lai. Laimi pastor rengreng hi kan hram thawk ah kan ram a har ruangah India ram ah maw zeimaw in nainganyi political a ṭhat lo ruangah kan ram ah rianṭuan a um lo caah Bible sianginn kai Mirang holh an thiam. Khakha Mirang holh an thiam le cangka te khan Chin mipi nih mifim ah vuk tiah kan ṭin hna. I atu ah kan dothlennak pi a vun kal tikah CNAF kan pale tampi an um ko bu. Khrihfabu khan an vun cawlcang i kan ram dothlennak an vun cawlcang. Asinain a hnu ah zeidah chuak ti cun pastor pawl mifim cu ken kip lo in an rak chuak i atu i dothlennak pi le phaisa zong kha anmah nih an vun tlaih dih. Hi ti ti ka ti tikah an tuahmi a ṭhami tampi lakah hmailei zong a cang dingmi um caah ralrin a herhmi kha chim ka duh caah a si. I khatikhan USA lei zong in kan pale mifim Bible siangkai Mirang holh a tuk i aa tumi a hruai bak aa hruaimi pawl nih khan an vun si si ni tangka tampi zong chuak hmakal ngai asinatein CNAF kan pale kaltak bakin an theih tuk cang tikah khan an theihnak kha pawt bak i pawt cang tikah khan meithal te hna zong kha anmah tein an vun cawk ding vun se tuai dih i mipi tangka cu khati khan an vaivuanh. Meti ti ka ti lo cu kan i fa sak la lo pastor tampi. Kan theih dingmi cu tuah ko law USA pek khoika ram pek pastor nih cun kan Chinram politic a chiat tuk le kan sifah kan har cu an theih ko na cun pei hnulei ni chit i pastor le Pathian rian cu an ṭuan cang cu atu hnulei sang tu ah Tike na yisia bantukin hmunhma le neya le mithmai duh ah a cungah. Nangayi a nun lamthluan vialte, a bawa vialte, a hringnun vialte a rak pemi kan pale CNAF lonh in phaisa zong anmah nih an tlaih dih caah million zeidah an vaivuanh. An thil tuahmi hi ka soi lo sinatein Chinmi tampi cu dirhmun te kan duh tuk. Pastor tampi min i dirhmun zeimaw te vun ngahnak ding ahcun minchiat zong kan ngam dih. Thih le lo zong kan ngam dih. Khrihfa upa pakhat te ngah ding hmanh ah bu aa ṭhial khomi Nangmah nih pastor na ṭuan lai ti ahcun Khrihfabu hmanh a derh ngammi minung hruaitu si a duh taktak ṭung i hruaimi cungah dawtnak zaangfahnak a ngei lomi ka fianter dih lai. Zeiruang dah ka fianter lai ti cun atu i kan Chin rampi dothlennak hi pastor nih man an control dih lai. CNAF nih dah an control lai. Ya cu tluk i dothlennak i kan Chinram le politic in nan duh si cun mah vialte Pathian rian nan ṭuan. Ramkhel ṭuan nan duh cun nan pastor rang kha cheu lahkhah zong ei ve hlah law i tel bak uh. Kan pu Salai Bawi Lian Mang zong nih an sawm ko hna kha. CNAF cung zongah pastor saṭal in um ahcun nan thilri kha phoih ulaw kal un ti. Cun Pastor pawl zong nih kha bantuk politic le ramkhel na duh cun na pastor sinak kha kaltak law rak ra. Hruaitu kan vai kan van hai tuk an ti kha. Zei ruang dah ka chim? Atu cu CBC USA tangka tlaumi zeizong vialte zong hi pastor mifim tam tuk an rak chuah caah a si. Kha nih khan a nun lamthluan vialte kum hra kum 20 chung a bawa vialte kan ram le kan miphun ca CNAF ca a baw vialte a phum dihmi kha nan lonh hna i nanmah nih meithal zong nan cawk dih nik. Sihmanhsehlaw zeidah nan chuahpi? Pumpak hnorsuan cu ka duh bak lo. Atu zong ah hin nan khuakhanmi hi kan theih tampi. A fawinak ka chim ahcun Indianapolis ah khin ICBC khibu ngan pawl ah si ICBC le CEBC fiannak ka chim lai pastor tampi nan um. Kha chung hmanh ah hin pei CB a lipipi pawl nan um cu Khrihfa upa chung zongah. Cu nih cun a leng in yawngsawng rian nan ṭuan tikah hma kal lai lo cu. Nanmah le nanmah hrim nan dik lo. A lenglang lawng in hallelujah nan ti. Nan dik taktak dawtnak nan duh ahcun tangka zong vai vun lai lo. Cun atu ah Khrihfabu tampi nih CC an pek lio ah makhakha na umnak Khrihfabu i pastor kha CB si kha. A hlipipi in tor cu. Zeitindah ka fianter lai hi ka hngal lo nain nan comment kha tlawmpal ka vun rel te lai. Zeidah ka chim duh? Kannih Laimi cu kan poinak cu atu mifim atu rumi hi na ngai hi mifim pastor an tam ning hi cu ka luak bak chuak cang. Kha vialte khoi ka dah ni thu. Min Aung Hlaing nih ana a tinglan vialte kan ngiak te atu tiang nih thupi tu vial ah ramdaw khun tuk an um i khoi phaisa ma vialte an vaivuanh dih. Cucaah cun ka chim duhmi cu nan cawlcanghnak le vei hi thazaang kan in pek hna si lo, pek hna lo le kan in thlauh hna si lo. Cawlcang u sihmanhsehlaw nan dirhmun thei u. Hika zawn hi cu CNF rian a si. Hika hi cu CNA rian a si. Hika hi cu Chinland Club rian a si. Mah ka hi cu organization dang rian a si. Ka hi cu church rian a si timi kha thleidang u. Cu men nan thleidan khawh lo ahcun dirhmun nan duh caah a si ko. Kan thei tuk rua ti nan ruahmi kha atu ah nan hriam cawkmi le nan phaisa veimi cu zapi theih a si cang. Nanmah le nanmah nan hmual nih phoh si. Cucaah cun kan ram ca i pek nan duh cun ṭha tuk, thla zong nan cam kan i lawm tuk. Kan in upat ko hna, asinatein nan nei ah lopi nan kal cang. CNF a theithei kan palen tor CNAF lonh in rian nan ṭuan dih cang. Atu ah khin USA CBC USA le CBANA pawl nan khuakhannak zong tampi kan theih i mah hin CNAF le vei hi control dih nan timh cang hna. Ka chim duhmi cu zei si nan i thlaknak ding khi aa dang. Nan neya lo piah neya le dirhmun le vei nan duh tuk ruang ah phaisa mai vialte nan vaivuan atu ah mipi zei rel lo si cu khati khan a tlau a thi hei ti tua ta a kiar ko lai an ti hei ti tua ta in khoi cu tluk ril mal nan fim na a liam i liam i a hlei i hlei a luan i a luan ahcun nan chuahpi ṭhan khawh lo. Online pastor mifim tam tuk ka luak bak chuak cang. Ka chim duhmi cu pastor vialte nan si lo kha. Dai tein um i a ṭha bik khua khangmi Chinram Chin miphun a daw taktakmi pastor nan um ve bantukin Makakhat chung pastor ciocio min ah CB a hlipi le hmunhma lawng rak duh ziarmi, dirhmun lawng rak duh ziarmi, pengtlang lei lawng a rak dirmi nan tam tuk kha kan in theih ko na cu. Upat lo si lo hi ti ti kan chim tikah maw pastor cheukhat zong nih rak thei u. Kan in upatmi hna khi nanmah nak nan ṭuanmi kan Pathian mithmai kan zoh caah a si. Minung upat lo le zei rel lo si lo kan in upat ṭhiamṭhiam hna nain kha nak i kan upatmi cu kan Pathian rian nan ṭuanmi khi si ko. A taktak ti cun nan dirhmun i palh hlah u. Kan in upatmi hna thawng khin khin thil kan tuah khawh lai i zeimaw tin um hlah u. A sang tuk le fim tuk nan i ruah ruang ah pei hi Tangka tampi a lut thluahmah ding mipi an zaang a der dih cang. No an so dih hnik cang. Ma cu cu zei si thei tuk an in ruat. Nan thei tuk suam lom pam. Mah nak cha cun nangmah Khrihfa upa a ṭuanmi khi mi zei dih si? Pastor na ṭuan ṭi min upat tukmi khi mi zei dih si? Mah kha CB a hlipi kha au aw van dah nungmi si? Atu ah CB, CUSA le CBANA te hna nih na ton hnik tikah ho idea dah si khoi ka an dah rat tuak u. Nan theih ko bu i nan duh paoh nan sual ahcun nan mah tu kha misual nan si lai hi. Min Aung Hlaing nak nan sual deuh lai khi. Ka chim cang. Min Aung Hlaing tham cu a mawh lo cu. An rumnak khi crony Crony te khi nangan level in tok rum an si cu. Khi bantuk rumnak lian ngan ca cun an bu ah pek le min chiat le thih lo zong ah a phu cu. Kan nih pastor Chinmi Laimi le kan ruahnak cu tangka tlawmte US dollar ting hra US dollar ting za le ting sawm nga te ah kha vialte CBC USA pastor vialte nih min chiat kan ngamh dih. A va phut lo ning mu kan thinlung a te nau ning mu. Chat pakhat i pastor te tuantar ding ding ruang hmanh ah Khrihfabu chuah a ngamhmi neya hmunhma a duh taktakmi mangṭam i ṭam i tihal i tihal i a veimi bantuk pastor kan in theih ko na bia nan chim ti nan thiam tuk nan fim tuk nan hlei tuk. Cucaah cun kan pastor te hi kan in zumh khawh hna nak ding ahcun nan tuahsernak kha siseh. Hmailei zong ah zeidah ka chim duh tuzaan i ka main idea cu dothlennak nih ni telmi kan duh thlacamnak zong ruahnak pek zong a si men nan dirhmun te philh hlah u. Hika zawn hi cu party CNF party nih a cawlcangh dingmi khua a khan dingmi amah awvan kan kal ding si timi nan tuak lai. Hika cu CNF ralkap i a rian hika cu Khrihfabu nih kan pek dingmi kan thazaang thla kan cam dingmi kan pek dingmi aho nih dah tangka rel lai a tolrel lai aho nih dah khua khan lai aho nih dah hriam a cawk lai timi cu nanmah pastor rian kha si ti lo kha. Kha tiang kha nan rian lo pi tiang a thei tuk le fim tuk le hngal tuk in i ruah caah le dirhmun le zeimaw te nan duh ruang hi ti vialte hin vawleipi theih zeitik mah a dong ti lomi tuanbia nan ṭial cang. Cucaah cun hmailei ahcun CNAF ca tlaitu Chinland Club ma a phu pakhat khat organization um ko lai. Kha lawnglawng nih khan tawlrel seh. Cu nih tangka tawlrel i ṭha tein a lut chuak a piah khawh ahcun cucu a kal ning zong si i khakha a fair mi ding kha si. Khrihfabu nih khawl ko seh a khawhmi phaisa vialte kha CNAF ca i organization pakhat phu nih tlai seh, tawlrel seh. Nannih cu nanmah nih nan tlaih dih tangka zong nan tlaih dih, letnet zong nan cawk dih, tangka zong nan kholh dih tikah nan tuahmi cu khoi kan hnulei zong kan theih ko kha ta. Kan pu Thla Bawi Hrin zong nih chim ko kha. CNA ca zeizat nan pek, CDF ca zeizat nan pek, upa pawl zong pastor lo pawl zong rak i thei u. Nan tuahmi kan theih dih. Kan chim duh lo, kan chim ahcun pumpak hnorsuan zong lo. Cucaah a hlei in na ṭih tukmi, na uar tukmi pastor an hip iaptu pastor zong kha mi zei dih si? CB hlipi hi ho dih si? Mah tiang zong kha thei u. Mah lo cu hnu cun CNAF nan kan an vaivuat dih te hna lai tu. Nanmah nih tinkhua nan khan ṭhan lai i CB te hna khin nan tonter hna lai i CB he ton ding ah aho pastor nih dah idea chuah? Ma cucu pastor cu aho nih dah bia rak ruah timi tiang khan tlai kho u. Tuanbia chim zongah a zaceo kan theih ve ko. Ka chim duh bikmi cu zei dah si? Kan i palh tuk. Zeihmanh si lo. Kan ram a chiat ruangah Baibal siang kan kai i Mirang holh an thiam le cang a ti automatic mifim ah kan in chiahmi hna khi a fim tuk ruat hlah. Bia i thiamter tuk hlah. Mirang holh Mirang ca nan thiam ruangah ca zong tampi nan rel lai. Kan in upat ko hna sihmanhsehlaw kha thawng khan mifim ah ruat hlah. Kan ram cu nan daw ti lo i pei Baibal siang le Pathian rian cu nan ṭuan cang cu atu hnuah a daw bik hlei kun le vei ah nan i umtermi khi nei ah le hmunhma le dirhmun nan duh caah a si ko. Tam deuh cu mu. Nan dawt taktak ahcun atu nu zong in pastor luchin le angki phoih khawh a si. Kan ram ca rian ṭuan khawh a si. Ṭhiamṭhiam. Laitlang tlun i meithal put theng kha si lo. Zeidah ka chim duh? Na chung muru kha. Comment ka vun rel ta la. A biapi tuk ka dual hna. Atu ning cun tu kum nga kan kal cang tu nu a hruh hram ahcun chan khat bak a dih la he. Kan dothlennak chan khat a dih ahcun generation pakhat a dih ahcun a fak taktak cang khi si. Ya kan policy in mifim tampi ko ṭung. Ni kumpi ah Pu Salai Bawi Lian Mang zong nih chim kha. Pastor cheukhat nan theih tuk. Okay, khoi meithal zunzit nan chuahpi. Khoi phaisa ma vialte. Hringhrim caw in i cop cio tuah usila. Zeidah kan palma nan hmai zong hngal rih kho. Ningzah zong nan thei kho rih. Ah, ka dawle na vai kanmah tu nih nan hmai khah si lo. Sihmanhsehlaw pastor zapi nan si hrimhrim lo maw? Kha bantuk i hmai bik i suang i aa thei tukmi, a hngal tukmi pawl mipi nih a keng kiak in a tai a re zakhat a thawhmi khi na ṭih tuk ding si. Na lau tuk ding si. Fawi tuk in na phisin ngam ding zong si lo. Na chim lai na na tha ther ding si. Ka chim duhmi cu zei si ti cun pastor te hi kan lungfah tuk caah kan in timi hna si. Nanmah thangchiat kan duhmi si lo, nan dirhmun in i palh bak. Kan fim tuk nan tiah nan ruahmi kha ṭhum deuh ko. Cucaah cun CNAF dothlennak hi Chinram dothlennak hi pastor nih tol a rel dih i CNAF le vei hi control dih ding phun in a kal ti a kal ding si ti lai lo. Atu hi a um pah thluahmah nan i timhmi kan theih pah. Kha bantuk i khua nan khan nan duhmi paoh nan remter hna, nan duhmi paoh nan ṭhenter hna i tangka zong meithal cawknak tiang nan tlaih ṭhan rih ahcun tu hnu chan khat zong a dih kho ti lai lo. Cucaah cun atu le sia a fawinak in Chinland Club ma si Anmah zong nih hei ka thei theng lai lo, keimah zong nih kan pehtlaihnak mun ah a fianternak ka chim duhmi cu Chinlam Chinland Club ah maka khat khat ah CNAF ca i thawhvo i a tlaitu organization pakhat phu pakhat community pakhat sinah fek tein um sehlaw cu ahcun kal sehlaw ma cucu one budget zong ah kal kho lai. Cun tangka kholhnak le rianṭuannak phu kha cu Khrihfabu le a thiammi le mino zong nih khua khang ko law fan zong tampi kawl ko law Macu vialte cu nanmah kut in control dih le uk le pen dih in si loin a kuatu hna ding kut ah pe u. Atu cu nanmah tein nan i khan i meithal zong cawk dih nan timh, phaisa zong nan kuat dih tikah nan duh ah CDF ca tawng nan pek i CNA ca pelte nan pek. Kha vialte kha kan in theih dih hna. An theih dih ko. Cucaah cun nanmah duhnak le reng vun i peknak le neya le mithmai ca rian nan ṭuanmi khi a lang tuk cang caah a taktak ti cu nan hmai hmenh khi khah a si lo i minung te nan si ahcun nan pastor reng hmenh hin mah ti nan i dinh ding si. Mah ti nan hmai hngal tuk rih maw? CB hlipi sibu i CC sin i phaisa thawhmi Khrihfabu cawm hi cu ṭihnung tuk hi mu. CC i tangka a thawhmi member pawl hi dawkaw CB hlipi nih nan kan cawm cu ṭihnung taktak hi. Nan ruat ma? A caancaan ahcun kan pohkuai tikah khin limhang brand quality zong kan khiar lo. A niammi cu a niammi in chawnh an hau. A sangmi cu amah level in chawnh ve an hau. Cucaah cun CBC USA pastor tein khuakhan an tuahmi khi Pingyatat papa chawnh phun zong si ti lo. An chah tuk cang. An tuahmi le an khanmi le a thei a parmi level te bak in chim ve le chawnh ve khan an hau. Cucaah cun a donghnak le biahalnak tuah ka duhmi cu Chin rampi dothlennak hi pastor te nih man an tlaih dih lai. CBC USA pastor le CBNA CB, C, CBANA nih man an tlaih dih lai. Khan ma CNF kan pale zong nan control dih hna lai. Asi ahcun CNF kan pale rianṭuan awk an nei kun lai lo ma, an i din dih kun lai ma? Rak ka let u tiah nan duh cun ka messenger ah ṭha tein rak ka set tuai u. Nan khuakhannak hi mipi in lungfah tuk caah keimah zong mipi ai aw in ka chim ve mi si. CNF a ṭuanvo zawn khi hngalh u. CNA nih a ṭuanvo a hngalh, CNF nih ṭuanvo a hngalh. Khrihfa upa le Khrihfabu le member le pastor nih kan ṭuan dingmi cu thlacam khomi nih thlacam, tangka kawl khomi nih kawl, khawm khomi nih khawmh i kuat, thazaang ṭhawnter. Kha pin na duh rih lo cun kha pin zong bawmh khawh a si. Sihmanhsehlaw kha vialte kha nangmah tein paisa khon vai i nangmah tein na duhnak ah kaan kaan ti ṭhencheu dih i uk i CNAF kha mah nih control tang um phun kha khakha a palh bak mi cu si. Mah khakha tuzaan i ka chim duh mi si. Kha chungah khan sayaci a ṭuan tuk mi pawl kha kan timi hna nan si. Kan lung a fak bak nan rianṭuan ning. Nan dirhmun zong nan i thei ti lo. Cucaah cun Laimi kan sining rengreng khi India Bible siangkai Mirang holh thiam le cangka te mifim i kan chiah colhmi hna zong khi kan palh bak. Holh tham cu holh a si. Cathiam cu cathiam a si. Holh thiam pei si ko cu cathiam pei si ko cu. Bible sianginn Mirang holh in a kai i Mirang holh a thiam. Mirang holh a thiam ruangah ca ṭhaṭha a rel kho i a theihnak aa chap lai nain ram dawtnak in rian a rak ṭuanmi misi, zei bantuk lungput dah a ngeimi si timi a original lungput kha a biapimi cu si. A si ahcun CNAF kan pa le an zatka bakin an buah vialte, an chan vialte, an life vialte, an hringnun vialte an pek i an i paih i atu ah rian an ṭuan i atu ceuceu elo kha te kan vun zuan hnawh hna i an lucung kan kai dih hnik hoi i kanmah nih control kan timh ṭhan hna mi hi na ruat ve ma? An ṭuanmi tatṭan le kumkhua vialte khi an hmai na khap hna ma? Nangmah nih control i phaisa thawh i cutin katin kaan kal seh hei ti i nangmah nih duh ah CB he tonter, duh ah CNO he tonter remter in no than kap he remter hei ti te hna na tuahmi hi na kaa thling za ma? Cucu khoika na rat? Na Khrihfabu chung i CB hlipi sin na ra timi kha kaan chimh duhmi si. Mu cucu thei cang. Nangmah nan ṭuanṭimi na hawi, pastor hawi, CB hlipi kha CB pawl no than kap te CNDF hruaitu nih thi an rawnh. Kha khan khan an chuahpi. Mah tiang cun za ko seh. Nin comment ka vun rel lai i a ṭha deuh mi cu ngan leh hna lai ma cun kan ngol lai maw. Cucaah cun aa lungfak bak si. Pastor zei rel lo si lo. Zeiti ka ti khi si lo maw. Bawipa cu kan ṭih dih ko Chinmi cu keimah zong. Cun a hlei in pastor te zong kan in ṭihmi hna khi nan ṭuanmi Pathian kan ṭih lawng si lo Pathian rian nan i khinhmi te kha thil ṭha a si caah a hlei in upatnak kan in pek hna. Khakha maw ka fim tuk ca kaa zat tuk ca tiin duh paoh ka khan ko lai en ti ko lai na ti cun mi lung na fahter lai. Pathian rian na ṭuan bu in mi ngeih na chiatter khawh. Khati ti i kan in upatnak hna le kan in cawisannak hna kha mipi neknak le kan chim pon duh ko lai kan in phisin khawh te ko lai poi te lai lo ti i nan kalmi nih khan khua tam tuk sual cang. A fimmi cu nan tampi a ṭhami nan tampi ko pastor ah nan hrut ti kha ka timi so nan lungput kha. Kha chungah kha bantuk vaivuanhnak le sualnak le mithmai a duh lomi zong cu nan tampi lai nain Laimi tam deuh kan lungput cu a fiang. Ka chim ngam bak. Atu an vun auh ciammam Laimi mifim an pawt tuk ning cu ah ka lung bak dong. Cu ahcun zeidah an tuah? CNAF lon in khuakhannak le ni ping ngia lo aya holh nih tlin lo ka dul hna. Atu hi CNF khi CBC USA pastor le hi ramdang pastor nih nan tlaih dih te hna la he. Ana dah nan ting lo ah. Ma cucu nan dirhmun cu nan hngal maw? Cu tluk ram nan dawt ahcun ya nan angki nin phoih dih in meithal nin tlaih ko law Chin ram ah. A cung i ne ah hmun mah le dirhmun hmuh lawng i rianṭuan a thiammi kha dawkaw a poi cu. Mi dirhmun cuanh i mah nih duhnak in mer lengmang, phaisa zong duh pawng khan i mah nih mer. Mithmai le sia hmuhnak duh ahcun CB he zong khi tikhin i vei dih phunphai i a poi a chia lomi kha atu ah kan ram hi kum nga ruk hnu i kan tei a hrut hram ahcun kan lo bak la. A hruh hram lai ti kha phan um tuk. Zeidah ka chim duh? Pastor tampi nih mipi kan in upat hna tluk in zei nan kan rel lo si. CNEF upa kan pa le an rianṭuannak lonh in khua nan khan caah a si. Hmailei zong ah kha bantuk nan tuah ahcun a tluang lai lo. Cucaah cun peknak vialte hi nanmah nih tlai ti hlah u. A tlai dingmi phu dir ko seh. Atu ah Chinland Club zong um ko. Kha bantuk lawng ah khan one budget zong kal kho fawn lai. Cu dia one comment kha dang tein program ka theihmi um. Cucaah cun a ṭha bikmi cu phaisa zeizong vialte Khrihfabu nih cun thlacam seh, nubu zong nih tangka kawl seh, thlacam seh, pastor zong nih chim ko, rel ko, sihmanhsehlaw CNAF lo ning khua khang ti hlah. Nanmah duh paoh in AA he zong rem phun, CB le CC zong remter phun in nan duh paoh in nonnok ti hna hlah. Nonnok nan timhmi hna le phaisa vialte nan tlaihmi le hriam tiang cawk nin i timhmi nih khan a sualter tuk mi si. Kan thei rua nin ti nin theih taktak lo nak kha nanmah te nan hmual nin i phauhnak kha a lang dih ko si ta. Maca cun CBNA ya CBA NA le CBC USA hi tu tein ralrin kan pek hna. Nanmah duh paoh in CNAF kum 30 a kal cang i rian a ṭuan cangmi nan duh paoh CC kha AA he rem u, CB he A rem u ti phun in CBANA le CBC USA nih nan khan ahcun nan tlau bak. Cucu kan ram nih tuar te lai. Ka chim ngam. Nainganyi ah political zong ah a lut ve lo i dothlennak zong um lo pastor i ṭuan riangmang i ca le degree i cawn riangmang atu lei sang i saya vun ṭuan i control dih khi nangmah zong nih na duh ve lo ding mi si. Bible siang na kai na duhmi paoh na tuah na tuah atu ah CBANA he siseh CBCUSA he khua nan khan i CC cu a duh ah AA he rem ding phun duh ah CB he rem ding phun nan tuahmi vialte khi kha bantuk idea kha khoika in dah rat? Na ṭuanṭimi pastor sin in ra. Ma cucu na ṭuanṭimi pastor cu CB hlipi, CB hlipi cu AA he zong aa pehtlai khomi si. CB hlipi sin in na rami si cucu CB hlipi kan timi pastor cu aho nih dah bia ruah? CB a tlaitu hna Aizawl hrawng Delhi hrawng online in CNF hlauhnak ding in khuakhangtu pawl nih bia an ruahmi si ti khi na thei kho ma? Mah vialte Bible siang le degree le pastor le PhD le KHD le QHD le RHD na lakmi nih cun a tlai kho cang lo ma? Hmaikhah lo um lo. Nanmah min nih mipi mah tluk in CNAF kan pa le hi tluk i a nun lamthluan men rianṭuan cangmi men control phun in nan vei i mipi tangka men nan vai vun hi ti men hin kan chim lai poi lai lo nan timi cu kan in ana ve ti hna lo. Kan in den hna zongah a poi bak ve ti lo. Cah kan duhmi tu hna cu Laimi paoh nih thei usih law ṭha. Tampi in rak sa rua law ṭha. Pastor te paohpaoh nih Khrihfabu paohpaoh nih thawhvo khuakhan le thazaang pek le thlacam a rian siseh khapi nih a hmuhmi phaisa cu Chinland Club ah mah Chinland Club i nan duh lo cun phu der uh. Cucu sin ahcun cucu nih cun ṭha tein tangka lut chuak tlai seh. Cu nih cun vei seh. Atu cu nanmah nih nan khawl dih, nan tlaih dih, hriamnam zong nan cawk dih, a hnu ahcun CC zong kha mi zei he paoh tonter ding, remter ding, phunduat ṭhencheuter nan control cang cu. A hnu cun aana nan ting te lai. CBC USA le CBANA maw? CNAF le CC hi aana nan ting te lai he. Nan kal ning he. Cucaah cun Chinmi pastor cu ka khuaruah bak har ko. Minung tampi ka theih hna. Khrihfa upa chung zongah kan bu ah Khrihfa upa na ṭuan lai ti cun bu chuah ngam min tampi. Kan Khrihfa bu ah pastor na ṭuan lai ti cun bu cu pastor ṭuan a ngam min tampi. Kha bantuk mithmai le munma le dirhmun zeimaw te vun pek ah thih ngam le min chiat a ngamh mi kan tam tuk. Kha bantuk Bible siangkai i inn vei ah India hrawng zeimaw khoika paoh sila Mirang holh a thiammi pastor Laimi nih kan upatmi hna khi Pathian rian te rian sunglawi nan ṭuan kan biakmi Pathian ruang si timi khi thei cang u. Atu bantuk a zei nin kan rel lo ahcun kanmah zong nih kan in upat ve kho hlei ti hna lo. Zei rel lo si, nan duh paoh nanmah nih khua nan khan dih. Ok, la seh. Hawile na comment ka vun check lai kan ngol hna lai maw? Khai CNA a rem lomi pastor ruangah million tam tuk vaivuan. Ah si cu. CNAF an rem lo ruangah million tam tuk a vaivuan ma kha zei ruangah na ṭuanṭimi pastor kha CB a lipi a si. Cucaah cun kha vialte phaisa nan tlaih nan vaivuan nan control dihmi kha a hnu hnu ahcun atu ning in an si cun nanmah nih aana nan ting te lai hi. CNAF hi aana nan ting te lai. Cucu khoika an rat? CB hlipi sin in a rami si. Cu dih hnu a cheu cu mithmai le ne le hmunhma duh ruangah ma cucu pahnih cu si ko. Mah pin nan theihmi cu rak chuahpi u. Kan i suai nuai la. Piatana phi kha pe hmuh kan duh ko cu. Ma cucu vial cu ka hmuh khawhmi si. Al nin ka duh cu al khawh si. Ma kan pei kan i al le kan i suai nuai le aw zei ruang bik ah dah a si timi cu kan hmuh lai cu. Pumpak ke a ṭhat kan tuahmi hna si lo. Sihmanhsehlaw kha bantuk bia kan chim tik aan hnorsuanmi hna nan um lai nain a dik a felmi ṭhami nan tam tuk ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw kha bantuk lungput a ngeimi CB lei le hmunhma ne a ngei i duh i dirmi pawl kha nan thei kho hna lo. Lo chung i belh ci Satan nih a vorh bantuk kha si. Cucaah cun pei Bawipa nih lo ngeipa cu iti lo ngeipa zan ah Misual pa nih cun lo chungah cun belhci kha a vorh hna a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun ṭhang rih ko hna seh. Facang a zat tikah belh a kan ṭhang rih ko hna seh, leh an si te lai timi kha nan i thei lo cu, an in, nan thei hna lo cu. Sihmanhsehlaw hleh taktak tikah cun belhci cu pon i mei ah khangh si. Facang cu rawl ṭuantu nih sunglawi in a zun. An kan thei lo ti ruat hlah. Min chim khawhmi zong nan um. Mipi nih hin an kan theih ti khi rak ruat u. Piangthar le pastor pawl nih an rian lo dundan na inn rian an ṭuan caah Pathian dantatnak aw Piangthar kan si, pastor kan si in ti he dothlennak vialte cu hnulei nih chite tu lei sang tu an i mer hawi lei ram daw khun bik mi ram ca pei mah vialte kha ka nunnak ka rak pek i rak thi ce ti pungsan mu hawi lei CNAF a bu vialte a pe mi hna nakin ram daw bik chuah khin rak i chuah ṭung i Hihi ka tuahmi ta hmailei ca Chinpi ca a future vialte a rawk kho dihmi si ma ti hmenh tuak lo in duh ah CBN an i rem lai, AA an i rem lai ti phun te hna tiang in aana ting hnik cangmi pastor nan um cang. Cucaah cun ṭihnung taktak hi maw, ṭihnung tuk. Kannih pawl kan chimmi cu ṭihnung tukmi khi si. Biakhoih hlei khi kan thiam lo, biafak kan chim thiam lo. Kan thiammi bia nih khin kan hman tawnmi bia khi nih khin a tlinh lo. Zei ruangah ti cun kha bantuk bia kha kan hman balmi si lo tikah khan biafak le zeimaw khi kan thiam ve lo. Asinain a fiangmi cu ka chimmi chung ah khan nan lungput cu si. A cheu pastor cu hmunhma le neya le zeimaw te mithmai zeimaw ah nan duh. Ah, fim a thiam a za pastor ni cu idea cu kut bak si. Very curious bang timi ah khan oh timi ah khan ni za. A cheu cu nanmah chung lila i CB hlipi pawl kha nan thei hna lo, nan upat tukmi biak nan timhmi hna kha CB hlipi in rak si. Cun a pathumnak ah naingngai lungngah nan thei lo. Nan thei lo ca kan thei tuk rua nan ti meithal zong cawk kha nan i timi nan cawk khawh lomi kha si. Nanmah te nan hmual nan i phohmi kha cu si ko. Theih lo. Mithmai ṭhat duh tuk. A pathumnak ah nanmah chung lila tu yawng sawng do wan palue. A leng ah tu phaw ai a chung i canghngia a ka ṭih taktak ma kha canghngia kha Discovery zohmi nih cun nan, nan hmuh tuk lai khi mi sa seh cia bawhmi khi kha bu bu in theih lo na ngai i kaa thlaknak ma thlak lonak Biaknak in ma kalmi ka rak si, bata in ma ka rak kal, na ngai in dah ka rak kal timi dirhmun aa thei lomi, a thei lomi nih khan thei tuk ah an i ruah caah an pastor sinak vialte kha an kaltak dih i politic phun in an i luhter i anmah tein khua an khan caah meithal vialte an ngan mipi tangka million in an vaivuan. Pahnihnak ah mithmai ṭha le saya le hmunhma le ne le ala nih cu PhD tuk tak a vai tuk vun timi mithmai ṭha le zeimaw duh tukmi pahnihnak. A pathumnak ah nanmah chung i tu yawng sawng do wan palue cang hnia a leng ah tu phua ai mi CB hlipi nan um caah a si. Nan comment nih zei a ṭhami an si ko, thazaang peknak deuh si i a dik lonak kha nan ka coihmi um rua lo te ka ruah i cu bak Bible siang kai a si. Bible siang kai Mirang holh thiam i a ṭha tuk. Asinain fim si lo. Atu Mirang pawl khi a hrutmi zong nih Mirang holh a thiam cu mak ngai ti. Kawl pawl zong khi mihrut zong nih Kawl holh an thiam. Ka khuaruah bak ah Laimi zong si ko. Mah ca cun holh thiam cu holh thiam pei si ko cu. Kanmah mipi rengreng he kan poi cu. Mirang holh thiam bakin vuk kan cawng i Mirang holh sapari ka i ti vun tuan ah ya si tung lai lo ti phun in ne ah kan lai i vuk kan cawisan hna. Kha zong kha si hlei lo. Holh thiam le thiam lo ngei lo minung cu mu ka han sui thi ban tia zong si ko seh khakha cu a lenglei i dawhnak si. Kan chung muru i a yin chin le kan cawn kan thiamnak kan lungput setana metta dawtnak lungput thianhlimnak lungthiannak khakha sunglawimi si. Cucu minung kan nun chan zong si, minung kan si chan zong si. Kan lengtham cu thil dang kan i hruk ah phun dang, kan i hruk lo phun dang, aa thleng kho lomi kan lungput, a ṭha tukmi dawtnak lungput le theihthiamnak le ṭanrual khawhnak lungput lawng kha a lun mun miat daw ṭanphu sih daw iya cu si. Holh thiamnak te hna cu a ṭha tuk ve. Sihmanhsehlaw khakha holh thiamnak hna i na bu ah hrawktu si cun a poi tuk. Na bu ah ṭhanchotertu cu naa chuahpimi lungput ṭha dawtnak tangdornak hna kha an si ko. Mirang holh thiam tham cu thiam kan duh tuk, a ṭha tuk. Mirang holh kan thiam bak khin buk tiah dawtnak ngeih si lo te. Sui ṭhi kan i cawk bak khin buk tiah kan mui aa thleng lo cu kanmah ning te kan si. Cucaah cun mipi rengreng nih Kawl holh rak thiammi, Mirang holh rak thiammi mirum kan rak setsan hna ning, kan rak upat hna ning zong kha a rak tlau. Khakha ning te khan India ram i Bible siang kaimi Mirang holh thiam pawl nih atu ah CNAF aa ting hnik cang. Atu zoh u, a si khomi si. Khua he an khan cuahmah te lai i an lungput kan thei hna lo mu. Atu ka chimmi hi rak i cinken te u, rak sa ru, rak sep u. Tu hnu kum khat nih a tlin sual bak ahhin cun prophet bantuk ka si lai hi. Laimi kan lungput cu a lang tuk. A puan tuk. Zeiruangah? Kan hmuh khawhmi kan duh khawhmi cu ruang ka biahram thawk ka chim ka mi nawng lai tin ana ting cu ting phu an ngeih dingmi an hmuh ding a tam tuk. E ne un te hna ne un tu pa te hna Dubai ah ke te ka hman cawk lo ei cawk lo nin cawk lo tan sui fanu na thong thong ni kum ruk i sing si do nia diamond in a khat mi diamond in a pe mi zat an ming kala song mi na diamond lawng te phah mi Min Aung Hlaing fanu te hna cu ramdang cozah hmenh nih a sipuai phihkharnak a tuahmi cu zeitluk in dah a rum? Cozah hmenh nih an phihkharmi hna. Cu tluk a rummi, cu tluk rumnak ding ah aa tingmi cu phu cu kannih Laimi cu US dollar ting zakhat ma ting za le 50 dawkaw CBC USA pastor vialte nih kan buaipi ko cu. Kan vaivuanh ko cu. Ma cucu US dollar ting za le ting 50 ah cheu seh tampi a mu. Cucu cu dawkaw. American bu zakhat CBC USA pastor vialte nih kan min kan i chiatpi ngam cu a phu lo cu. Minung pakhat bo ah i thlen awk hmanh ah a tlak lomi ah khin Makha ka chim duhmi si Laimi kan lungput a te nau ning mu. Phaisa kan zuan hnawh zongah nunnak pek tiangin zuan hnawh a tlak lomi nunnak pek tiangin bawa caah dirhmun zong a kan pe lomi ah kan zuan hnawh i kha bantuk lungput te nau mi kha Bible siang na kai i Mirang holh thiammi cu an si. Atu ah CNF kan pale dai tein an um. Sihmanhsehlaw ni kum piah kan pu Salai Bawi Lian Mang nih a tok kha pastor cheukhat nih an thei lai ma. Kan thei tuk rua nan ti i e e dirhmun men nan thei tung lo. Zeitindah AA dirhmun timi cu a hlan zong kan chim i a lang thluahmah dih hi. Kha hmenh a thei lomi pastor peng si ko cu. Cucu kan pu Salai Bawi Lian Mang te hna, kan pa Dr. Lian Mung Sakhong te hna an theih tuk cang te, kan pu Zing Cung te hna. An bawa vialte cu pen rak phum cang cu. Pastor nih ahcun kanmah nak nan thei tuk ve cu. Mah ca cun na theih lonak dirhmun kan kal hlah. Nungak hmai na vang na kar na bawng bikar karlak a tleh dih bantuk kha si lai. Nangmah tein na mual na phoh bantuk si lai. Chinram caah ṭihnung tuk maw? Ṭihnung tuk min in si lai. Nanmah tu hi Chinram hrawktu hlipi an in i cang kho. Mithmai le tangka le dirhmun nan zoh tuknak le nanmah le nanmah hanpan mu yam phaw zui ngai in hna ngai i thiam ngai tungtat ngai le kaa kip lo ah unau kan si kan i pehtlai ko ti atu ah Zoro nih an hruaimi hna Zoro cu an phu hrimhrim khi Khrihfabu le pastor an si lo cu a lam um cu mu cu kan chimmi cu cu Zoro tham cu pastor an si ṭung lo, Khrihfa upa in church in derhmi si ṭung lo. Amah nih cun kusa piu khawh. Kha bantuk i tong i tong hlah tinak tiang zong. Cucaah cu atu hi cu ṭin in kan chim kan hna maw CBC USA le CBANA pawl zong khua nan khan sualmi um ahcun okay siseh ka lawm nan veimi hi a ṭhami deuh an si nan comment hi nan ka dohnak kha um lo caah khan AA le CB bawmtu CBNA na hmuh ning CBNA makha pei tu ka chim lengmang cu mah cun fiang ko hnga lo ma kha bantuk cun pei atu hi ra ti tu paoh kha bantuk a tlai kho lomi CBC USA pastor pawl kha An tuai sawng hna lai i tu yawng sawng do vuan paluai pawl nih a hnu ahcun nanmah lila nih khan CNA FCC ana nan ting te lai he. Mah ping kan chim cu pa bia lo lai lo vei ah siseh law dawt le hna zai pah lo awk hi ṭha lo. Khi officially upa bantuk hi ti ve nanmah bantuk chim khi ka thiam ve. Sang ngai nawn i dot hnih phun in mu ka bia khi ṭhin ci ding te khin pawt um ngai ka thiam natein i fim tak le fim cu ka duh ka sining te chim khi a ṭha bik. Fim cu ngai in ah hi cu kan pa le cu mifim in si an ruah te ko lai te ka ruah i political reasons hei ti phun hi design tuk i fim cu tuk i chim kha ka duh lo. Ka lung ummi hi thiang tein kan chimh hna. Maca cun a point le point la halo nan sining te khan nan sining te khan chim ka duh. A donghnak bik ah zeidang si lo. AA kong zongah AA nih kan ram khi Chinram khi kan ram an timi kong zong tampi ka rak chim kha atu naite ah VOC The Voice of Chinland timi an dah tharmi nih khan zalo pa an auh na ngai tung ta thiammi tak an auh i a chim i ka chim ciami chung ah tel dih sinain kan chim ning khi a dang. Bawipa zaangfahnak si. Yakhain hi zeitik in dah ram an nei lo Kawl nih a tuk i a lak Cucu Kawlram zong cu Mirang nih tuk an lak khan vui hnih tiang ram ngei lomi an si i khati uknak aa ṭhen ruangah Chinram cu Pakhukhu khayan te hna an chia cun hlan lio cun Falam khayan le Mindat khayan lawng um timi te hna ka chimmi vialte a chim dih va ngai hmanh u. Cucaah cun Yakhan kong ka chim zong ka theih caah a si ka ti pengmi kha ka theih cu cu ka chim khawh cu. Fiang tuk in ka chim khawh cu. A kum zong ka chim khawh dih cu. Yan ṭapu sa cheu ah hlan lio thong kan cu kua thum sarih hlan ah British nih Kawlram cu India hrawmh in a kan uk tikah thum sarih in India chuak i Kawlram lawng kha uk. Kha ruang khan uknak an ṭhencheu ning tete kha a um i Chinram cu a sin tuk. Zeitik hmanh ah Yakhan ram a si bal lo i cu dih hnu ah Chin Hill, Chin Hill Regulation khi zeiruang dah Paletwa aa tel lo timi zong keimah hrimhrim zong nih vui tampi ka chim. Kan pa Sakhong zong nih chim tu i hnu bik i na ngai tung a thiam bakmi pawl nih an chimmi khi ka chimmi rak si dih. Chim duhmi cu anmah nih cun an rak thei tuk an rak chim tuk ko lai nan ka thei ve bal lo. Keimah tein ka kawl i ka hmuh ka chimmi kha an chimmi pawl ha a rak i pehtlai dih a rak i khat dih cu. Ka chim duhmi cu zei si? Kan theih cu ta. Palewa cu a vui hnihnak ti tan CCG thong ka cu ko kum nga an kal hnawh cu ruang i khan kai miang de ta an hrawn i Cu ruangah Palewa cu Chin Regulation aa tel lo lengah kanmah Chinmi cu Kawl mi zeihmanh an kan uk bal lo timi ka chim. Ka chim duhmi cu kan theihmi te kha kan chim. Atu zong ah hin CBC USA pawl le hi Khrihfa pastor pawl maw nan khuakhan ning hi a ṭhat lo ahcun voi ah nanmah nih phaisa zong tlaih dih hriamnam zong cawk dih ṭhan i CNF hi na duh CB he tong i rem na duh AA he na ti ahcun na palh lai. Kha ti na ti cun ana na ting cang tinak si. Kan chimh cia hna. Ma cucu theihter kan duh hna. Nangmah nih hin CNAF ana na ting he a khat cang lai. Tu hnu ah CB he i rem u. AA he i rem u. Um kal na ti nangmah nih phaisa na tlaih dih i Hakha CDF cu zat Thantlang CDF cu zat CNAF na phawt rih a si cun ana ting he a dannak um lo. Cu ruangah cun CNAF hi mah mithmai na zoh lai ma nangmah mithmai dah rak kan zoh hna seh ti naa timh lai. Keimah zong CBC USA Khrihfabu chung i Khrihfabu cio kan si. Pumpak in attack kan tuah hna lo. Hi mah vialte siseh, kaa lawm hawi le vialte. CBC USA pawl an khuakhan ning atu ah zeiruang dah hlei in ka chim ti cun tangka tlau kong zong khan zapi an ngaihchia tuk timi hi nan i theihter lo fawi tuk in khi nan mithmai a hngal tuk rih. Nan lau lo, nan kim lo, nan cul aw kan palh tiah nawlnak zong officially nan tuah lo. Channel ah ṭha tein channel kip ah upatnak le zaangfah nawlnak hi tuah bak dingmi ah zeihmanh theihter huaha loin Kannih Laimi tampi ding kan vun ti tuan kan ti lai dih lai ti phun in an ummi hi fahsak zong a hruai tuk. Kan thei tuk rua ti nan ruah nan nanmah lakah tu yong song do wam palui canghnia phaw aa ei i tu phaw aa i canghnia an um zong kha kan theih ko. Okay, kha ka lawm siseh maw hawi le vialte. Thank you for watching. CBANA pastor te hi CNA Chin ralkap ah cahang lomi an si. Cohlang lomi an si. No than kap uknak ah ya. Ka han vun chim ka comment kha rak rel te maw ka zeitluk in dah kha maw nan hmu ko lo mei ka vun langhter lai ma comment. Ka comment ka rel u. Ok, kha siseh ka lawm hawi le vialte maw. Thaizing ah ka peh ṭhan lai cun minung zong ka rak sawm ṭhan te lai hi kong he pehtlai zei ruang ti cun hmailei zong ah a chuak kho atu te kan chim lo cun ah kan pastor te le vei te hi kan Chin i a hmaan ti lo. Chinmi hi kan i nawi nok ngai. Kanmah paw kan aumi khi khoika hmanh ah ne ah zong ngah kan duhmi si lo. Thil dik lo kan hmuhmi paoh kha kan chim i Kan ne ah zong hi a um lo, a sian lo awk le ui awk zong kan nei lo. Sihmanhsehlaw a cheu cu ne ah nan duh tuk ne ah le mithmai nan duhnak ah hin phaisa vaivuanh dih zong hi nan ṭih lo. Mipi ngaihchiatter zong hi poi nan chia bak lo hihi a poi bak mi cu si. Kha siseh ka lawm tuk. Thank you for watching. Thain kan i tong ṭhan te hna lai i bia kha ngai lomi vei ah hramthawk in rak ngai ṭhan te u. Minute 45 chung bak ka chim hi ka lawm kha. Thank you for watching. In tong ṭhan te hna lai maw?